sorgo debo debi ele. Te porisondhi chittobo thik sebhabe sanskar onusare punojonmobo akorson gore. Punojonmo akorson gorai sanskarer kaj. Tarpore ei sanskarer kaj, punojonmo akorson sanskarer kaj. Orthat mane porisondhi chittor ham, te unnoto obonoto jonmo jongorai porisondhi chittor kaj. Puno jora dena olode sondhi tar nam. Jokkune gondo andoi direction piran. Jonmobudi porisondhi chittobo jonmobudi jai. Se jonmobo manuj obode hoda noi. Je hono sotto prani, poju, paki, je hono jib obar lai kormo onusare, orthat prothom no buje ondhokar sristi gore sanskar, iya, obidya, obidya ondhokar sristi gore, siyan ta ham, sanskaror ham olode nana kormer sristi, dayitto kortobbo sristi guride pranigunore guribar lai. Tar pore te sanskaror karone porisondhi chitto, porisondhi chittobo tar se kormo onusare, mane iya, tenga poije onusare jemni malamal lon, ono ono jemon sol hinile, dami guri hinile bej gom sol pai, moddom tenga dile moddom, nimno maner tenga nimno maner sol pai. Ekhane o sanskaran to ar hi dhoronor? Dami na moddom na ekke nimno maner? Nimno maner ole pret, bhut, naroki, poju pagi jonmo. Moddom maner ole hoito sadharon manuj ele. To uttom maner ole